بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na kitaniyu dimatung sa ayat ika number 48 sa Suratul Anbiya. قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. Dimatung na kitaniyu sa history sin manga kanabi-nabihan. Pasal in ayat in sura ini, iyabrihan natu' in tawag kaniya Suratul Anbiya. Hati niya history sin manga kanabi-nabihan. Ya. Timagna' kitaniyu bihaun sa history ni Musa iban si Harun. Pasal nagdidiscuss in manga ulama sa hisiyu na in pinakamarayaw in history niya ha propeta sa Qur'an. Awn kaibanan ha manga ulama, laung niya in pinakamarayaw history niya si Musa. Pasal nalatag niya in katan sura sa Qur'an sa yaun history niya. Kaibanan na isab, si Yusuf. Yan in amu ini, manga history. Malaingkan in kitaniyu, in katan-katan history sin manga propeta, kakawaan natu' ibrah. Manga ibaratan, kakawaan natu' pangadji. Sakali sa katutan. Kasabar nila, katatas nila, kakusug sin panawahid nila pa Allah, kakusug sin pangandul nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bali muna-muna in akida natu', in pagkaagad natu' sa katan-katan propeta, sibu'. Sibu'. Di' pwede awn kaagarun natu', iban awn na isab di' natu' kaagarun. Di' makajari. Amuna ini laung sin Allah, لا نفرق بين أحد منهم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ya. لا نفرق بين أحد منهم. Di' pwede kaagarun natu' in Muhammad, di' natu' kaagarun si Musa. Sa propeta sin Allah. Duman niya. Pagka propeta, in meaning niya, sila in napi' sin Allah, ini para mari pa dunya, mahinang rasul, katan kitaniyu dayn kan ni Nuh. Dayn kan ni Nuh, pasal amuna yan in first propeta si Nuh. Ya, sa discuss sin manga ulama, si Adam, nabi, bukun siya propeta. Sa majority sin manga ulama. Pasal meaning sin propeta, mangdak, marayaw, manglang, mangi'. Na si Adam, wayruun mangi'. Ha uti Adam iban si Nuh, 10th century, wayruun amu ini shirk, wala'. In tawag duun ha manga tau pitra, hati niya ha lawm sin likusan sin agama sila. Way shirk. Ya. Hangkan na laung sin manga ulama, in first propeta, pasal mangdak iban manglang, si Nuh. Iban duun na dimatung sa kaninu, in hilu ha lapag agama. Awn na shirk. Ya. Bali, namayta' in Allah, لا نفرق بين أحد منهم. Di' pwede hambuuk kaagarun mu ha propeta, hambuuk di'. Amu ini kimugdan sin manga Yahudi iban Christian. Ha? Nagkaagad sila kay Moses Yahudi. Way sila nagkaagad kani Isa. Nagkangingi' sila. Kaya, In Christian na isab, nagkaagad kani Musa, nagkaagad kani Jesus. Kuwan na isab nagkaagad kani Muhammad. Nagkangingi na isab sila. Pasal laung sin Allah di' pwede. Hambuuk hati niya awn pi'un niyu kaagarun niyu. Kaya pagkaagara, malaingkan, pagsunud, ilabi natu' in Nabi natu', sunurun natu'. Allahu Akbar. Di' pwede sumunud kitaniyu sa manga balaud hi Musa, sa yari in Nabi Muhammad. Biya' diin meaning niya. Tumtuma niyu, katan kitaniyu, magkaagad kitaniyu sa katan propeta. Kaagad kitaniyu sa, meaning sin, kaagarun natu', dayn sila pa Allah, diyaak sila mari pa dunya. Malaingkan in pagsunud, tumtuma niyu, in pagsunud natu' sa pag-agama, in number one si Muhammad sunurun natu'. Di' kita lumagad sa pag-agama ni Ibrahim, Isa, Nuh, di', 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 di'. Pasal yari in Nabi natu'. Amuna ini kaagarun natu'. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Iban magsahada kitaniyu, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. In meaning niya, simaksi kitaniyu sa in agarun natu', sa pag-agama, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya wayruun ini biya' yadtu parkala'. In piyanglangan sin Allah, magkaagad kitaniyu sa manga propeta kaibanan, in kaibanan di'. Biya' adat sin Yahudi, biya' adat sin Christian, di'. Di' kabayaan sin Allah biya' yadtu, di'. Hangkan in kitaniyu manga Muslim, dayn kani Adam, sambil katapusan si Muhammad, nagkaagad kitaniyu. Isa, nagkaagad kamu, huun, di' kami matawag Muslim, uri kami magkaagad si Isa, propeta, apiyanganak sa miracle. Di' kami matawag Muslim. Ya sa tabiya' na kaagarun namu', si Isa propeta sin Allah, piyanganak sa wayruun ama', miracle. Di' kaagarun natu'. Magkaagad kitaniyu sa akhirul zaman, dumatung si Isa. Kaagad kitaniyu. Kaagad kitaniyu yan. Kaya, yan in meaning sin kitaniyu in pinaka first class a manusiya' ha babaw sin dunya. Pasal, way natu' piyapagbiddabidda in manga propeta. Kaya, hangkan laung sin Allah, sa ayat niya, mayta' yan magbagay kamu sa manga tau, wala' miyagad sa propeta niyu. In kamu, miyagad kamu sa propeta nila. Allahu Akbar. Mayta' kamu laung sin Allah nagbagay sa manga tau, way nagkaagad sa propeta niyu. In kamu nagkaagad kamu sa propeta nila. Okay, tumtuma niyu. Di' parkala' niya. Bali, yari kitaniyu sa Nabi sin Allah, in tawag sin Allah kaniya Kalimullah. Kalim, si Musa. In meaning sin Kalim, yadtu sa taas sin aras sin Allah. Dahun niya magbichara si Musa sa face to face. Allahu Akbar. Di' niya, way niya giyamitan sa kani Jibril. Allahu Akbar. Wala' niya giyamitan. Ya. Amura ini a propeta, mismu Allah, in inisulat dayn kitab niya, Taurat. Ini dihil kani Musa. Allahu Akbar. In manga kaibanan na manga propeta, Jibril da madtu kay Muhammad in ayat ini. Si Musa, mismu Allah in nangduun. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu si Musa naka-request. Sa' laung niya, "Ya Allah, pakita' na kaw kāku'." Kami, masungkat kaw kāku'. Malaingkan nagbichara sila pa Allah, yadtu ha taas sin aras. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na, laung sin Musa, "أرني أنظر إليك." Ya Allah. Pakita' na kaw kāku'. Allah. Kami masungkat kaw diyan. Laung sin Allah, "لن تراني." Di' mu aku makita' ha lugay sin yari pa aku sa dunya. Ya Allah. Na-explain ku kaniyu, mayta' di' magpakita' in Allah di ha babaw sin dunya, maubus kitaniyu matay. Maubus kitaniyu matay. Pasal wala' hinang sin Allah in baran natu' makakaya umatud kaniya, wala'. Wala' hinang sin Allah. Hangkan na in manga abnormal a manga nauna katu'taniyu, na bukun na hadja kitaun in Allah kapasuru pa baran. Unu na karupa nga akida? Allahu Akbar. Laung sin Allah kay Musa, "لن تراني." Di' mu tuud aku makita. Na laung sin manga kamaasan natu', pasurun sa baran. Bukun na hadja makita kapasurun. Allahu Akbar. Hangkan na awn Maguindanaon, biya' nakasuysuy ku kaniyu. Nag-iskul pa aku, ha, duun kamu. Awn maas masa nakapagdaig ku. Bukun na hadja nakahampu nagtakbir. In pangannal imam, hapit na sumujud in imam, hiya bukun sadja nakasampu. Allahu Akbar. Hihulug niya na isab. Allahu Akbar. Pag-ubus magsambahayang, mayta' tumaas? Biya' nakahampu na kaw nagtakbir. Laung niya, way ku pa kita in Allah. Allahu Akbar. Way niya pa kunu' kita in Allah. Hati niya biya' way pa nakakita siya sa biya' bituun. Allahu Akbar. Ha? Ini niya mas special pa siya kay Musa. Allahu Akbar. Tani na akida, tumtuma niyu, ha. In akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, di' natu' makita di ha dunya di in Allah. Malaingkan di' natu' kakitaan, in hipakita niya in tanda' sin awn siya. Di' natu' makita. Pasal ulung niya katu'taniyu. Malaingkan in hipakita niya in sign na awn siya. Unu in manga sign na awn siya? Ika number 1, kawniyah. In meaning sin kawniyah, kiyapapagyari niya sa langit, iban lupa', iban dagat, iban manga tubig. In tawag duun kawniyah. Awn ba kabakan natu' naghinang sa langit a engineer sa dunya? May engineer sa Amerika in naghinang sa langit? Wala'. May engineer a British in nagtambak sa Mount Apo yaun. Awn ba kabakan natu' biya' yadtu? Allahu Akbar. Sign yan, in hipakita sin Allah, hangkan na laung sin manga ulama, dum adlaw nanawag-tawag in langit iban lupa'. Sa' ingatan niyu in Allah, pasal siya in napapanjari kaku'. Hatihan niyu, Allahu Akbar. In dagat yaun, ukarungugan natu' siya panawag-tawag. Ingatan niyu in napapanjari kaku'. Allahu Akbar. Mayta' ini di' na maubus in isda' ku ini ha lawm sin tiyan ku ini? Allahu Akbar. Paglubak sin manga nagi ku sa dunya, laung niya, "Di' pa kitaniyu kumawa' sa isda' ka maubus. Bawal pa," laung niya, "mangisda'." Hinang nila Allah biya' mayaman, magkamiskin. Allahu Akbar. Bawal pa laung niya mangisda', pasal maubus. Nakapakay ini in utuk. Ini hinang in Allah, kamayaman sila Allah, sa' biya' kamayaman sin manusiya' maubus. Allahu Akbar. Dayn pa sa manga apu natu', magkawa' na sa isda' sa dagat sambil bihaun, marataw da isab isda' ha dagat. Allahu Akbar. Sambil bihaun. Sambil manga apu natu' magkawa' sa isda', di' na maubus. Karna' laung sin Allah, laung sin hadis, in kamayaman sin Allah di' maubus. In kamayaman mu maubus. Allahu Akbar. Okay, ha? Ubus paglubak mu ini, may bawal pa mangisda' duun sa dagat sin Davao, yan kada, wayruun maubus isda', paanak ku pa. Ya. Yan in akida natu', ha. Malaingkan sa adlaw kiyamat, apabila kitaniyu makasuruga', makita' natu' in Allah, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. In katan-katan makasud pa suruga' laung sin Allah, magkaguwapu, magkaguwapa. Apabila magkaguwapu, magkaguwapa na laung sin Allah, ampa aku magpakita' kanila. Hangkan yadtu laung sin manga ulama, way makasud ha suruga' pangit. Allahu Akbar. In manga dagbus natu' ini, di' makasud pa surga', di'. Allahu Akbar. Malaingkan sa adlaw kiyamat, ba'gu kapasurun sin Allah sa surga', papiun kaniya sa dagbus. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biya' simud ka sa restaurant, di' hilang ka sa amu ini, pagpiun mu ini pagkaun. Allahu Akbar. Pagsud mu, di' hilang ku sa manga dagbus, pay pinakaun. Allahu Akbar. Guwapu na kaw. Allahu. Na laung niya, sud na kaw surga'. Yan in meaning sin wayruun makasud sa surga' pangit, purus guwapu, guwapa. Allahu Akbar. Naman niya. Yan in surga'. Ikaruwa, assign, awn Allah. Unu in number one niya tu? Manga makhluk niya. Number two, sign in Allah. Amu laung niya ayat takwin niya. Manga hinang sin Allah sa dunya, di' makaya sin manusiya'. Ha bihaun, bihaun a month. Nagpakita' in Allah sa power niya. Unu in nahitabu'? Siyunug niya in Israel. Kalayu', siyupultahan sin Allah sa hangin makusug. Allahu Akbar. Umaatud niyu in kalayu' yaun, biya' aturun maskin manga karsada kaunun niya. Bike, kotse, ay maubus magtuy. In bumbero, wayruun mahinang. Pero, mabuka sila sa sila, di' isab kutkutun sin kalayu'. In tawag duun, ayat takwiniya. Ayat ini pakita' sin Allah, action niya. Action niya. Allahu Akbar. Sitag na pu sa kalayu'. Sitag na pu sa hangin. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na akhirul zaman laung sin Rasulullah, akhirul zaman. Magsunud-sunud na lindul. Magsunud-sunud na lindul. Di' makaabut bulan, yan na isab in lindul. Mayta' yadtu? Warning sin Allah, pasal mataud na in manga manusiya' way agama. Nag-agama wala' kimugdan. Warning sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na isab in ulan makusug, nalunud in katantan. Ayat sin Allah, sign sin Allah, hinang niya, action sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan in manga sunug mataud kikita' natu' magkaubus in bay. In tawag duun, ayatullahi takwiniya. Ayat sin Allah, action niya. Di' pa kaw magkagad. Saan Allah? Ika number three. Ini pakita' sin Allah katu' supaya natu' siya makila. Ayat Qur'aniya. Basahun natu', ingatun natu', in kalam niya. Amu na ini. Kalam. Okay, okay. Laung sin Allah, ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. Kaingatan ni Muhammad in yan na history. Malayu' diperensya. 1,000 years. Way pang-iskul hi Muhammad. Di' maingat magsulat. Di' maingat magbasa. Mayta' yadtu kaingatan niya manusiya' in history sin manga nauna kaniya. U bukun suportadu sin Allah siya. Allahu Akbar. Di', way pangati ni Muhammad. Hangkan na nakasuysuy ku kaniyu, ha. In Suratul Kahfi. Masuuk hangkabulan na standby. Way dimatung, mayta' yadtu? Laung sin Nabi Muhammad sa mushrik, nangasubu kaniya. Amu ini tuud yadtu asubu, ha. Amu ini siyu in nakalatag sa dunya tau. Iban unu history sin manga usubul a timapuk sa Kahfi. Iban siyu in unu history sin yawa. Na laung sin Nabi Muhammad, kunsum. Kunsum, balik kamu. Way siya nakapagiyan sa? Insya Allah. Wala' siya nakapagiyan. Laung niya, balik kamu, kunsum. Way, pasal sin way nakapagiyan sa, insya Allah. Hagun-hagun hangkabulan, wala' dimatung hi Jibril. Allahu Akbar. Na laung sin manga mushrik sa Makkah, amu ini mag-ampu sa propeta. Di' niya kaingatan in question. Ya, yan tuud isab in kailangan tuud in kada kitaniyu maghibal, o mika makaniyat kitaniyu hinangun natu' kunsum, kailangan in sultan natu' sa, insya Allah. Okay, ha? Apabila amu ini, naniyat natu' in maghinang kitaniyu kunsum, kailangan insya Allah. Okay, mika, hati niya biya', suysuy lang. Ha, suysuy lang. Maray laung niya, maray laung niya, madtu aku kunsum. Hati niya, wayruun sure niya. Na maski di' mu butang sa insya Allah, bukun problema. Ayaw na butang sa insya Allah, wayruun sure. Maray laung niya, mamisita aku kaymu kunsum. Ha, way pa sure, ha? Ayaw mu na butang sa insya Allah. In butangan sa insya Allah, amu ini sure hinangun mu. Mamisita aku kaymu kunsum. Insya Allah. Butang niya. Kagina sure mu. Pero mika wala'. Allah. Maray laung niya, simana ini, madtu aku sa Manila. Maray way pa sure. Ayaw na butang. Allahu Akbar. Yan na ini, kuwan niya, yan in amu ini history niya, in parkala'. Ha, hangkan na, in amu ini pagkawin sin manga Tausug yaun na sambung sin usug, insya Allah. Wayruun kawin. Pasal gamitun in insya Allah wala' pa. Wala' pa nahinang. Imi, wala' pa siya nakawin. Allahu Akbar. Laung sin imam, أوصيكم بتقوى الله. Na laung sin usug ini manga asawa, insya Allah, wayruun kawin. Allahu Akbar. Pasal insya Allah, gamitun sa wala' pa. Way pa nakawin. Allahu Akbar. Hangkan na humati kita di ha marayaw, manga kataw-taymanghuran. Ayaw ka mag-pride sa maskin grade 1, wayruun eskulan mu imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mayta' ini di' masipug magbichara sa agama Islam, wayruun sayu niya. Allahu Akbar. Ha? Natural ini katan ta magkawin sa insya Allah, wayruun pag-iskul. Wayruun pag-iskul niya, wala'. Allahu Akbar. Maingat hadja magduwaa. Na, may pakawingun natu', na أوصيكم بتقوى الله. Na laung sin usug ini way da isab sayu, insya Allah. Wayruun kawin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan na. Kailangan tuud manga kataw-taymanghuran, in pagkawin yan sumba pa Allah, ibadat. Na mika di' kugdanan. Allahu Akbar. In resulta in katan anak mu bulaug. Pasal wala' kimugdan in pagkawin mu. In resulta katan anak mu pasisyabu. In resulta katan anak mu di' mabaya' sa agama Islam. Unu in sabab? Panagnaan way da kimugdan. Panagnaan way da kimugdan. Allahu Akbar. Dakula' dusa sin imam in magkawin wala' kimugdan. Dakula' dusa. Mayta' yadtu, in niyat sin kiyawin yaun, halal na sila. Halal na. In pangkawalan na halal. Na. Naglubak wala' nakawin. Dusa sin imam in nagkawin wala' kimugdan. Cuma itu da, yan in agama natu' manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Allahu Akbar. Ayaw kamu, pama kamu manga maasa awn anak niya. Tiyaunun sin wayruun sayu. Pasal in makaulung-ulung pamilya sin anak mu. Way kabarakat. Mayta' yadtu, wala' kimugdan. Biya' da isab pagsambahayang, nagsambahayang sa wala' kimugdan. Unu tabukun sin Allah? Allahu Akbar. Ya. Mayta' yadtu natawag natu' ibadat? Allah in nagdag. فانكحوا، فانكحوا. Pangasawa kamu laung sin Allah sa manga kabayaan niyu manga babai. Daakan sin iba sumba. Kaya, na subay katan kitaniyu na parayawun niya, panghati niya pa. ولقد آتينا موسى وهارون. Sabunnal-bunnal laung sin Allah, na dihilan namu' si Musa iban si Harun sa kitab. Unu kitab yan, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam? Taurat. Kitab Taurat. Bali katan-katan kitab sin Allah, ini turun niya mari pa dunya. In Matampal kātu'niyu, Jabur, Taurat, Injil, Qur'an, Suhufi Ibrahim. Malaingkan bukun hadja yan, mataud pa. Mataud pa. Allahu Akbar. In katan kitab ini turun sin Allah sa dunya, in ha lawm niya tulu. Ha lawm niya tulu, in ha lawm niya. Ika number one, Furqan. In meaning sin Furqan, manga kataw-taymanghuran sa agama Islam, apabila basahun mu, ingatun mu, kaingatan mu na in wala' kimugdan iban kimugdan. Kaingatan mu na in hak iban batal. Apabila basahun mu, ingatun mu in Qur'an, in gumuwa' sa utuk mu, kaingatan mu na magpasiparit in kimugdan iban wala', hak iban batil, kaingatan mu. Kaya, wagaru di' mu kaingatan in Qur'an, biyabasa mu hadja di' wayruun sa mu karimun ingatun, di' ka magdungug. Na amuna ini pag-agama mu, agama mu mix. Awn kimugdan, awn wala' kimugdan. Mix. Allahu Akbar. In tawag kaniya, pag-agama prukatil. Kaya ini prukatil, naglamugay. Naglamugay in ananas, mangga, katan, prukatil pag-agama. Allahu Akbar. Apabila mag-agama kaw sa di' kaw umingad, di' kaw mangasubu, di' kaw magdungug, in pag-agama mu tuwan, prukatil. Laung sin manga ulama kaibanan, in pag-agama mu biya' babai mababang lipad. Unu in babai mababang lipad? Hisiyu in sumuuk kaniya, welcome. Basta magbayad lang, welcome. Aturan niya, in manga pag-agama way sayu'. Dumatung in Shia, dumatung in Ahmadiyya, dumatung in manga agama dugaing. Welcome, welcome katan. In tawag katan, tuwan, sud ku tuwan. Pasal in pag-agama niya prukat, di' na kin. Allahu Akbar. Yan in kamatauran katu'niyu manga masjid. Di' niya kakilahan in batil iban hak. Apabila biya' ha yan pag-agama natu' tuwan, total way kitaniyu nakahati sa agama. Total. Amu ini side, in agama mu kimugdan. Apabila kaingatan mu umatud, in yan na ustad, bid'ah. Yan na ustad, wala' kimugdan in pag-agama niya. Apabila kakilahan mu biya' yadtu, hati niya in pag-agama mu kimugdan. Apabila naglingkud in manga ustad, manga ulama, kaingatan mu humindu', yan na ulama sindikato. Yan na ulama mabuntul. Yan na ulama bid'ah. Kaingatan mu mapansiparit tu. Bukun amu ini katan-katan, tuwan, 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 tuwan. Wala'. Wala' kaw, pasal way mu, di' mu kakilahan in hak iban bingkuk. Amuna ini pangan sin Qur'an, pangan sin Taurat, pangan sin Injil, laung sin Allah Furqan. Unu in sin Furqan, apabila kaingatan mu siya, basahun mu siya, ingatun mu siya, kakitaan mu sama-sama matampal. In batal iban hak. Allahu Akbar. Ha? Kaingatan natu', ha? Pamapapag-imamun natu' in ulama, ustad. Duun pa sa lihuk na kaingatan natu' in bid'ah. Kaingatan natu', Allahu Akbar. Maski di' na siya maghibuk. Kaingatan natu'. Mayta' yadtu? Pasal sin light sin Qur'an, light sin pag-agama natu'. Allahu Akbar. Wayruun ikaw way pangirab mu. Na biya' yadtu lagi' ini style mu. Ini sampul sin manga ulama sa biya' babai mababang lipad. Unu in tawag nang bihaun niya, bulikat. Maski in siwa usug in sumuuk kaniya, okay, basta magbayad lang. Ya. Ika number two sipat sin kitab sin Allah, ini turun niya mari pa dunya. Diya. Diya. وآتينا موسى وهارون التوراة وضياء. Laung sin Allah, وضياء. Unu in meaning sin diya? Imiyan sin diyatuan, apabila dungugun mu in Qur'an, sa' asipun mu tuud. Tawrat asipun mu tuud. Kaya, bihaun ini, di' na pwede asipun natu' Tawrat Injil, ha. Pasal biya' kahantang pagkaun, ha, bahaw na sila. Nabahaw sin Qur'an. Tumtuma niyu, ha. Nabahaw sin Qur'an in amu ini katan manga kitab nauna. Ya. In tawag duun namansukh, tigkabasa na Arab. Na-reject sin Qur'an. Apabila in Qur'an laung sin Allah ka, dungugun mu, basahun mu, ha ilaw mu sa utuk mu, dihilan sin Allah pangatayan mu yan utuk mu yan sa ilaw. Laung niya diya'. Hati niya biya' flashlight. Dihilan ka sin Allah, pasurun niya magtuy sa utuk mu, atawa pangatayan mu in flashlight. Unu in hinang sin flashlight yan? Makita' mu in marayaw sa marayaw. Makita' mu in wrong sa wrong. Pasal in yan na isab hambuuk ni'mat sin Allah. In siyu in manusiya' nakakita' sa hak, ubus kiyagaran niya, ni'mat sin Allah. Pasal mataud katu'taniyu nakaingat sa hak, wala' siya tiyawpikan sin Allah sa kagarun niya, wala'. Wala'. Mataud katu'taniyu in nakaingat sa bunnal pag-agama, pero wala' siya dihilan sin Allah sa magad. Mataud na isab tau ha dunya nakaingat sa batal, nakaingat sa bingkuk. Pero wala' rizikihan sin Allah sa makalayu' duun. Wala'. Masi-masi ra man hinang niya. Allahu Akbar. Magbidda' in pangingat, du action. Dunya. Pangingat lang, wala', wala'. Wayruun resulta marayaw. Wala'. Gam makamulka kaymu ingat mu yan. Tumtuma niyu, ha. Pag-ingat lang, in yan, pag-ingat yan, katan-katan tau ha dunya, dihilan sin Allah. Maskin bukun Muslim. Maskin bukun Muslim, dihilan sin Allah sa pangirab. Bihaun mataud pari, maingat na magtapsir sa Fatiha. Mataud pari, maingat na mag-discuss sa agama. Unu ya? Malaingkan pagpiun lang sin Allah, in manusiya' ha babaw sin dunya, in ingat niya, ma-action niya. Pagpiun lang sin Allah in, amu ini, awn pangirab niya manusiya', magad in action. Ya. Unu in sample niya? Dihilan ta kamu sample up. Makawa' sin akal niyu. Mataud bihaun na dihilan sin Allah manga ulama pangingat. Maingat, mapanday. Malaingkan tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah sa mabaya' manghindu'. Tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah sa mabaya' magbiya' ini. Tiyu-tiyu ra in dihilan sin Allah sa amu ini, action magtuy hinang niya. Action sa pamilya niya, action sa asawa niya. Tiyu-tiyu ra. Mataud in makita' natu' alim, in asawa niya sexy. Mataud in makita' natu' ustad, in manga anak niya sexy. Kaya, duun in meaning sin pangirab sa agama Islam, dihil sin Allah. Maskin siyu atawa dihilan niya. Amuna in laung sin Allah, هدى للناس. Tanya, in agama natu', هدى للناس. In meaning sin nas ini, katan tau. Awn na isab ayat, هدى للمتقين. Unu in diperensya sin yan? In namayta' in Allah, هدى للناس. Dihilan niya sa hidayat katan-katan tau ha dunya. Muslim, kapir, Yahudi. In meaning sin yadtu hidayat, hidayat apang hati. Mataud Yahudi maingat sa agama Islam. Mataud Kristiyan maingat sa agama Islam. Labi-labi na bihaun na nausip pag-abroad. Katan-katan mag-abroad na Kristiyan, hihinduan sa agama. كم أركان الإسلام؟ Kaingatan sin Kristiyan, mayta' yadtu nag-abroad. Allahu Akbar. Pasal laung sin agency, kailangan i-recite mu yan, ha, kapag pupurtayin ka sa Muslim. Kung di' mu yan maka-recite, malintikan ka. Na, naglawag mamu in agency ini sa ustad yadtu libagbag, sin hadja mukhang sin, nanghindu' sa Arkanul Islam, in hinduan manga Kristiyan, supaya makaingat, supaya makakawa' ha sin. Bukun niya imiling pag-iskul niya, in amu ini ingatun niya, hinangun niya di'. Allahu Akbar. Malaingkan amura kuman in dihilan sin Allah sa aksiyun. Mahinang niya aksiyun in ilmu' niya, siyu in manusiya' muttaqin. Manusiya' miyumuga sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Allah, in katan kita mapiyara tunggu sa dunya. Kay Musa kan Harun, Tawrat. Tiyawag sin Allah sa Furqan. In Furqan ini, kaya niya mapagsiparit in batal iban hak. Wadiya, kaya niya magpakita niya, kailawan niya in marayaw iban mangi'. Kaya, o kaya in pinakamarayaw, pag-ilaw niya sa marayaw, mahinang mu. Pasal amu in puntus niya. Bang ka nakita' mu marayaw, wala' mu iyagad, wala' mu hinang, nakakanap sa punishment mu. Nakakanap sa siksa' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In maghdub, nakaingat sa hak, pero wala' niya iyagad. Maghdub tawag sin Allah. Dallin, nag-agama, wayruun sayu. Prokatil, in pag-agama niya. Dall, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan is dunya tau. Allahu Akbar. Ikatulu, وذكرى للمتقين, laung sin Allah. In katan-katan kitab ini paturun sin Allah, zikr. In meaning sin zikr ini, pa-remind. Malaingkan in pagpa-remind sin Allah, amura kuman in umasip, muttaqin. Allahu Akbar. In umasip, muttaqin. Unu in muttaqin, meaning sin muttaqin, yari meaning sin muttaqin. Tumtuman niyu tuud, ha. Pasal in kamatauran na maghukutba, in meaning niya, correct da isab. Hati niya, at-taqwa. At-taqwa. Subay mabuga kitaniyu pa, mabuga pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na laung sin manga subilian, siyumun aku sa mabuga yan. Allahu Akbar. Kaya, na laung ni Hasan al-Basri, hambuuk kadakula' ulama, in sign sin mabuga pa Allah, yari. Unum kasulag. Hati niya timbangan in sarili niyu, ha. Nakawa' niyu unum ini, nakalinya kaw sa tiyawag sin Allah muttaqin. Muttaqin. Hati niya, miyumuga pa Allah. One. Apabila kadanaman mu sa sarili mu, tuwan, in di' mamisyari simud mu sa puting. Unu in gimuwa' sa simud mu? Hak, bunal, bunal. Laung niya sidqul hadis. Katan gumuwa' sa simud mu, hak. Hangkan na yadtu na isab manga tuwan, apabila kaw magbichara, manan, na napikila, ba'gu mu paguwaun. Pasal way pa nakaguwa' in bichara mu, ikaw in nagkukontrol. Ung makaguwa' na, ikaw in nagkontrol. Sign sin manusiya' muttaqi, apabila mamichara, kumpiti. Pasal bunal yan. Ya. Sign sin munapik, malanab tuud dungugun in bichara niya. Malaingkan atu reaction niya kawala'. Munapik. Number 2 sign, kawi oras natu'. Al-muttaqin. Wafa'un bil ahd. Apabila magjiyanji, matuman. Magbayad aku kaymu sunud simana. Na, hangkatahun na way pa nagbayad. Na, bukun siya muttaqin, maski nagsasambahayang bukun muttaqin. Kailangan siya muttaqin, unu in siyanji niya. Mas marayaw di' pa dumatung. Yan, tuman. Magbayad aku kaymu hangkabulan biya' magbayad aku. Way pa nakaabut hangkabulan, yan na nagbayad na. Muttaqin. Number 3, sign sin muttaqi. Ha? Silaturrahim. Silaturrahim. Maskin unu in pagputul sin manga lasa niya sa relation, in siya magsumpay. Sumpayan. Allahu Akbar. Di' niya kabayaan maputul in pagkasi-lasa, di', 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 di'. Muttaqi yan. Maskin unu in kapamungmung kaniya, magtaymanghud kita, lasa kita. Di', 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 sumamu, di' kumuan. In tawag duun muttaqin. Muttaqin. Allahu Akbar. Number 4, asal sin muttaqin. Magtangis in pangatayan niya apabila makakita' sa miskinan. Magtangis. Apabila makakita' sa miskinan, magtangis in pangatayan niya. Ha, maulung tuud sa manga miskinan. Na tumtuman niyu na isab, in miskinan ini sa dunya na duwa. Awn miskinan na way sipug, iban awn miskinan na taga sipug. Unu in miskinan na way sipug? Tumindug sa masjid ka mangayu'. Yan, miskinan na way sipug yan. Okay, okay, ah. Kailangan ku itabang niyu, miskinan na way sipug. Basta mangayu' pa, miskinan na way sipug. Ika number 2 miskinan, nakapainit na kaw, laung niya, huun, in panga wala pa. Tiyapuk niya in miskin niya. Allahu Akbar. Awn da in pagkapi mu. Awn da, awn da, awn da. Di' pa kaw isin niya. O di' mu parayaw in pag-check mu kaniya, di' mu kaingatan in miskinan. Na laung sin Rasul, amu yadtu in pinakamarayaw a dihilan mu. Amu ini tiyatapuk niya kamiskin niya. Amu ini pinakamarayaw dihilan mu. Allahu Akbar. Amu ini manga naun siyan, na medyo awn manga kuwan yan. Pasal in yan, in tawag sin agama Islam, sa'il. Lis-sa'ili wal mahrum. Itu makuram in namayta'. Way sipug niya kamangayu', iban mahrum. In mahrum ini, magpu-pretend siya awn. Di' pa kawala'. Allahu Akbar. Awn na bugas in pamilya niyu. Awn na, awn na. Awn na tugnaun niyu biya', awn na, awn na. Di' pa kawala'. Uri mu i-check sa marayaw, di' sila makakaun. Amu yadtu laung sin Rasul pinakalibi sa dihilan. Kaya, number 5, qillatul mubaha. Amu in muttaqin. Di' siya mabaya' itaas. Di' siya mabaya' bantugun. Di', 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 di'. Allahu Akbar. Di'. Okay, ah. Na, dugaing biya' na. Kasi siya pa in mangbantug sa sarili niya. Siya pa in tumaas sa bangko niya. Allahu Akbar. Bukun sa ini, in muttaqin, di' siya mabaya' sa hati niya biya' kaingatan sin mataud-taud, di', di'. Di', di', di'. Yan in muttaqin. Kaya, apabila makita' niyu manga tau, in kabayaan niya sumikat, laung mu medyo critical in tau ini. Amu biya' na manga tau. Allahu Akbar. In manga rangku pag-agawan. Kamabaya' tuud sumikat. Laung mu, bukun siya muttaqin naman. Yan in manga sign na. Kaya, mas in sign sin muttaqin, maski unu in pagdihil mu, ikaw na in imam, ikaw na in presidente, ikaw na in bida. Di' mabaya'. Huwag na, kasi magpa-pretend. Aku na hinangan niyu imam, aku na bida. Ah, bukun muttaqin. Bukun muttaqin. Manga kataw-taymang. Last, a sign na muttaqin. Laung ni Imam Al-Hasan Al-Basri, husnul khuluq. Pinakamababa' in martabat niya. Allahu Akbar. Maskin bata'-bata' rumugal kaniya, mangayu' ka ampunan. Di' mu makita' pride. Pasal laung niya anak aku sin biya' ini. Di', di', di'. Husnul khuluq. Mababa' in pagdā niya sa sarili niya. In muttaqin. Ya. Na yan, manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam, way na oras natu'. Insya Allah, balikan natu' kunsum in history kani Musa. Mayta' nabiyaan si Musa. Mayta' nakapagkuwentru kani Pir'aun, a si Pir'aun, a umbul sa tuud jawla ka sa dunya. Allahu Akbar. Kaya, unu in nahitabu kaniya? Iban, unu in nahitabu kani Pir'aun, ha uliyan sin pagduwaa ni Musa? Pasal si Musa, nagduwaa pa Allah, sa binsanahun niya na si Pir'aun, kadi na makaya da'wan. Bali, tiyabuk sin Allah in duwaa ni Musa, unu in dimatung kaniya? Wala' pa liyunud, awn pa dimatung naun, awn pa nauna sa lunud. Allahu Akbar. Ya. Wala' man, way da isab nagpinda si Piraun sa katugas. Na amu yadtu laung sin Allah, tapusun na si baran mu yan. Ipakaun na kaw sa tubig. Allahu Akbar. Amu laung niya, di' ku makaya santun dasalan. Laung sin Allah, na kawaun ta kaw sa santun paspasan. Yan in style sin Allah di ha dunya. Hangkan na in kamu manga di' magsambahayang, relax lang. Kari ka makawa' sin nasihat, kawaun ka sin Allah sa guyurun. Guyurun ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal siya pakakaya. Ya. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.